Khabaru on ko kala ko wowlaa nii tun. Inshaa'u on ko ko tawata yamiraama maa haɗaama, hara kadi no tabiti, fenaande alaa e muuɗum. Jooni non, oo aqiida, o waawataa jaɓude hella ka balaaga ko wi'etee inshaa, innama hiya min qabilil ikhbar, li annaha khabarun anil qadaya al kubra fil wujud, anillahi subhanahu wa ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi, wa an awalimil ghayb, mimma la yudrikuhu al hiss, wa la yahdi ila tafsirihi al aql. Oo ɗoo aqiida Lislaam, ko aqiida wonɗo habrude, kono habrannde makko nden ko habrannde haqiiqa selluɗo. Si innaama jooni Alla no woodi, ɗun ko khabar kaa ko inshaa? Ko khabar kaa. Kono oo khabaru ɗoo ko khabaru mo tawata no tabintinaa sellugol muuɗun. Fii honɗun? Batte golle makko ɗen yi'aama. Ko honɗun tindini Alla no woodi? Ko tagu ngun kaa. Khalas, lanni. Tagu no waawee woodeede e ɓaawo tagu ɗoo? Haa hannde yi'aaka. Haa hannde yi'aama gollal e ɓaawo golluɗo? Haa hannde yi'aaka kaa. A anndi ɗun ɗoo ɗen, hinaa ko woni kon ka balaaga khabar e inshaa, yahtamilu sidqa wal kadiba. Ɗoo ɗen alaa ɗun. Ko khabar saadiq. Ko waɗi ɗun ɗoo ɗen, ko immorde e khabaruuji ɗi tawata ko sifiiɗi fii qadaayaaji mawɗi, yaani muraaduuji, ko ɗun wi'etee qadaaya. Qadaaya ko jam'u qadiyya, ko ɗun wi'etee muraaduuji mawɗi ka tagudi. Fii Alla subhanahu wa ta'ala e inɗe makko ɗen, e sifaaji makko ɗin. Sifii kadi oo aqiida Lislaam no sifii fii winndere wirniinde nden. Winndere wirniinde nden ko ila e malaa'ika, heɓi e jinna, e aljanna, e yiite, e ko nanndi e muuɗun, kala ko tawata a yi'ataa. Oo aqiida Lislaam no tabintini ɗin ɗon piiji, no sifii fii majji. Ko tawata so'irɗe ɗen yi'ataa, yaani so'irɗe ɗen heftataa. So'irɗe ɗen ko gite ɗen, e nanɗe ɗen, e ko nanndi e muuɗun, e so'irde, e urnagol wano kine, e ɗenngal, e ko nanndi e muuɗun. Yaani so'irɗe ɗen waawataa heftude haqiiqa muuɗun. Wala yahdi ila tafsilihi al aqlu, yaani haqqille ɗen tun waawataa kañun kadi fensitude fii muuɗun, hewta e tindingol no ɗun ɗon fow fensitirtee. Bee wahayu on tawee, haqqille ɗen tun waawataa gollude. Haqqille ɗen tun waawataa gollude ɗon ɗen, ko bee wahayu on tawee. Wa min thamma la yamliku an yukhbira an hadhihi al-qadaya illa man yuhitu biha ilma, wa huwa Allahu ta'ala. Yaani e hoore ɗun ɗoo, ko ɗon annduɗen. Wa min thamma, ko ɗon annduɗen, ko ɗen humpitiɗen. An hadhihi al-qadaya, waawataa sifagol fii ɗii ɗoo muraaduuji tiiɗuɗi, illa man yuhitu biha ilma, si wonaa on howindiiɗo ɗi ganndal. Ko hombo non howindii piiji ɗin fow ganndal? Ko Allaaha on tun. Ko kanko tun woni howindiiɗo piiji ɗin fow ganndal. Inna Allaha min ilmihi illa bima sha. Amma al-bashar al-makhluqun, amma yimɓe tagaaɓe ɓen, fala yadkhulu ilmu hadhihi al-ghaybiyati fi ikhtisasihim. Yaani anndugol ɗii wirniiɗi, ɗun ɗon naatataa e kertinale yimɓe ɓen. Yaqulu subhana, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Yaani Alla kan himo anndi ko woni kon ka jiha yeeso maɓɓe e ɓaawo maɓɓe, kamɓe ɓe howindaaki ganndal makko ngal hay e huunde. Yaani ɓe waawataa howindaade e ganndal makko ngal hay huunde. Si wonaa yeru kun o taƴi e anndal makko ngal guɓun gootun, o anndini tagu ngun. Jiim, tati on, salamatuha min at-tahrifi wa tabdil, ko hisugol o aqida l'islam e wayleede e wattiteede. Tahrifu on ko wayleede, tabdilu on ko wattiteede. Al aqida al islamiyya hiya al aqidatu al wahida fil alam, allati masdaruha kalimatullah ghayru muharrafa wala mubaddala. Ko aqida lislaamu on tun woni aqida mo tawata jolirde makko on ko konnguɗi Alla, ɗi tawata waylataake, wattitataake. Wala makhluta bi awhamil basar, jillataake kadi e weemureeji yimɓe ɓen. Ko wi'etee wahamu, ko waɗugol e ɗiɗi, si ɗun ɗoo no waɗi, no wa'iri nii, maa no wa'iri nii. No waɗi e ɗiɗi, no dengi dengi nii, si ɗun ɗoo no nanii maa si nanaaki, no selli maa si sellaa, maa ɗun, ɗun ɗoo ko nii wa'i, maa ɗun ɗoo hinaa nii wa'i. Ko ɗun wi'etee wahamu. Ɗun ɗon non jillataa e wahamuuji yimɓe ɓen, wa aghlatihim, e palje maɓɓe, wa inhirafatihim, e ooñaare maɓɓe. Innal aqaida allati tusaytiru alal alami al yawm fima adal islami salasun. Yani piɓle saakitiiɗe ɗen hannde ka hoore leydi, e hoore e nder aduna on, tawa naa finnde lislaamu nden no yeɗii pecce tati. Yani no senndii pecce tati. Kala aqiida mo tawata naa aqiida lislaamu on no senndii e pecce tati. Awwalan, aranun ɗun, aqiida diiniya muharrafa. Ko aqiida diinayankeejo mo tawata ko waylaaɗo. Wa in kanat ilahiyya fi asliha, hay si tawi wonii lasli makko on ko ka Alla iwri, kono hara wattitaama sansaama. Amilat fiha yadu tahrif, hara junngo waylugol ngol gollii e on aqiida ɗon, wa tabdili, e wattitugol, fa adkhalat fiha ma laysa minha, ngon ɗon junngo wattitoowo ngo naadi nder ton ko tawaaka ton. Yani kala aqiida mo wonaa aqiida lislaam, haray waylugol e wattitugol naatii e on aqiida ɗon, o watti nder ton ko alaa ton, o yolli ton ko alaano ton. Wa hazafat minha ma huwa fiha, o itti ko wonnoo ton. Yani o yolli ton ko alaa ton, o yiltii, o itti ko wonnoo ton. Ko ɗun ɗon woni wattitugol ngol. Ko wonnoo ton ngoo ɓoraa, ittaa few. Ko alaano ton addaa, aawaa ɗon. Kala aqiida hannde e leydi ndin mo tawata naa aqiida lislaam, ko immaa hara goɗɗun ko alaano ton ɓoraama wattaama nder ton, maa hara ko wonnoo ton ittaama, ɓoraama, yaltinaama few. Ko aqiida lislaam on tun woni maraa ɗun ɗon. Wakhtalata fiha kalamullahi bi kalamil basar. Haala Alla kan e haala yimɓe ɓen yollondiri. Haala tagaaɗo ukkitii e nder haala Alla kan. Wa lam yabqa thammata siqa bi rabbaniyati masdariha. Haray hannde kadi luttaa nder ton hoolaare wonde awa jolirde ɗun ɗoo on ko ka Alla iwri. Si goɗɗun ɓoraama, maa goɗɗun aawaama nder ton, haray hannde kadi hoolaare alaa wonde ko ka Alla iwri ka, ko waɗi junngo wattitugol heɓike nder ton. Wa zalika, ɗun ɗon, kal yahudiya wan nasraniya, wano diina alyahuudi e diina annasaara. Diina alyahuudi wattitaama, goɗɗun ɓeyditaama, goɗɗun ɗuytaama. Diina annasaara wattitaama, goɗɗun ɓeydaama, goɗɗun ɗuytaama. Lasli ɗii ɗoo diinaaji ɗiɗi non, ɗi fow ko ka Alla ɗi iwri ka. Alla daali, "Musaddiqan lima bayna yadayhi wa min khalfihi," ka. Jooni non, hollii wonde jolirde ɗii ɗoo diinaaji ɗiɗi, lasli mun on ko ka Alla iwri. Kono ɓay tun junngo wattitoowo e wayloowo heɓike, hannde kadi hoolaare alaa ko ka Alla iwri. Anndi goɗɗun yollitike nder ton. Ɓay tun goɗɗun yollitike nder ton, hannde kadi holnaaki. Saaniyan, ɗiɗi on, aqiida diiniya bashariya. Ko aqiida diinayankeejo. Kono hara ko banuu Aadama moƴƴini mo, hay lasli on hinaa ka Alla iwri few. Alyahuudiya, lasli on ko ka Alla iwri, kono wattitaama. Annasaara on, lasli mun on ko ka Alla iwri. Anndi ɗun ɗon holnaaki hannde kadi ka. Kono diina goo no woodi ka tawata lasli makka on wonaa ka Alla iwri few. Ko neɗɗanke on jooɗii moƴƴini ka. Mislu diyaana al buuziya, wano diina Boozis kan, diina Buuza. Diina Buuza ko diina ka tawata Indiyenɓe ɓen no jogitii. Wano oo rewugol na'i, e ko ɓen rewata na'i, ko ɓen waɗata, moƴƴinanta hoore muuɗum sanamuuji ɗin, joɗɗina ɗoo ɗen, taaroo e muuɗum, rewa. Mi yi'ii Thaïlande e saa'i goo, miɗo yahunoo ton neeɓi, mi ari e bitiki goɗɗo, mi tawi himo joɗɗini ɗon honno wi'etee, paaniwal pomme, e leemune, e banana, e mango, e bandari, e piihoy buy mo joɗɗini. Himo joɗɗini sanamuhun lesaakun, kañun e moƴƴinaaɗun e poore, himo joɗɗini ɗon, himo ɓanni ɗun ɗon yeeso mun ɗon. Onsay mi lanndii mo mi yaadunoo, min ɗun ɗoo kadi ko fii henɗun. O wi'i ko Alla maɓɓe woni. Min ko ko ɓannaa ɗoo non ko henɗun. Wo ko ɗoo ɓe ɓannata ɗun ɗoo, ɓe joɗɗina haa e laawol, ɓe inna awa Alla haari, ɓe ɓanna non ɓe ñaama. Yani diina ko ka tagaaɗo moƴƴini kan. Kan ɗon ɓe anndoo ko tagaaɗo moƴƴini. Bon, wano ka Siin, wano al-buuziya al-qaa'ima fi Siin, wano oo booziya wonɗun Siin, wal Yaabaan e Japon, wal Hindi e Inde. Ɗii diinaaji ɗoo no saakitii ton. Wallati laa yu'rafu lahaa aslun ilaahi. Ko tawata lasli taguɗo on ala anndanaaka kan ɗon diina, ko tagaaɗo on moƴƴini ka. Aw kitaabun samaawi, maa deftere iwrunde ka kammu. Wa masdaruhaa fikrun basari, jolirde mun nden ko miijo neɗɗanke, ko goɗɗo tun jooɗii, miijitii, haldi, kereyi goɗɗun inni ko diina jokkaa. Saalisan, tati on, manhajun basariyyun mahad, ko tawata ko laawol ɓanndiyankewol melenwol, ko ɗun wi'etee mahad, ko huunde ko tawata ko melerre. Yani maraa ko jokki ɗun, maraa nafa, maraa ka tawata no mari maafe, ko huunde melerre ngiñeere. Masdaruhu at-tafkiirul aqli, ko tawata jolirde mun nden ko miijo hakkille tun, awil falsafi, maa miijo iwrungol e yimɓe e filosofiyaagal, li basarin fardin, wonande ɗen neɗɗanke gooto. Aw majmu'atin minal afraadi, maa jamaa hawtita moƴƴina, kassuyu'iyya, wano communiste ni jooni e misal. Communiste ko jamaa hawtiti moƴƴini communiste. Wano Engels e Karl Marx, ko ɓee ɗoo ɗen hawtiti moƴƴini ko ko wi'etee istiraakiya e suyu'iyya. Yiltoyi non Lénine développé ka e groupe maɓɓe on, e Sarlen, e ko nanndi e maɓɓe. Ɓe développé ɗun ɗon haa ɓe jaɓi miijooji yimɓe ɓen. Kan ɗon ko jamaa moƴƴini. Allati in idmahalla wujuduha. O communiste non ko ɗun wi'etee mehike. Woodeede mun, batte mun on tigi tigi heɓa doole, ɗun ɗon mehike lanni. Ko Riis luttirnoo jogagol doole e ɗun ɗoo, kamɓe kadi jooni katoliki naatii ka maɓɓe, julɓe no ton, jooni communiste on maraa doole hannde kadi. War ra'asumaliya e miijo capitaliste, ko tawata innete ko diina ko jokkaa nii, capitalisteyaagal, wal wujudiya, e diina wi'etee kan wujudiya. Ko wi'etee non wujudiya, ɗun ɗon wonaa diina. Ko ko wi'etee wujudiya, ko ka yirde wano 1855 créa. 1855, ko ko wi'etee wujudiya créa. Ko portoojo, bandiijo, jooɗinoo tun, kañun tun. Himo e wi'a mo Sibrin, mi anndaa ko Sibrin ɓen tan mo e ko honno. Kono ko portoojo a 1855 jooɗii kereyi diina feere haa, kono wonaa diina kontetee. Ko ɗun woni kan, kon ko wi'etee wujudiya, goo goo on ko yeddugol Alla few, yedda malaa'ika, yedda jinna, yedda laahara, yedda aljanna e yiite, inna kala ko wirnii ko, ko fenaande. Ko ɗun wi'etee wujudiya. Bon, hiɓe qirri woodeede banu Aadama on, yo taw kadi hara ko kanko laamii hoore makko, ko kanko fewjata fii hoore makko. Yani huunde alaa ko tawata ko luwaa fewjayɗo e hoore makko. Ko ɗun wi'etee wujudiya. Yani ko mehugol diina fes, yeddi diinaaji ɗin fow. Ɓay non oo ɗoo kereyii ɗun, Alman jaɓi, teddini fii mun. France jaɓi, teddini fii mun. Britain jaɓi, teddini fii mun. Wano Sweden jaɓi, teddini fii mun. Ko ɗun waɗi ko e ɗee leyɗe ɗoo ɗen, kan ɗon diina, maa ɗun nden fedde ɗon ɗen ɓuri saakitaade yeddugol diina fes, kamɓe ko diina hay huunde e diina rekonaaka. Alla, ɓe rekonaa, ɓe qirraaki Alla, ɓe qirraaki kala ko wirnii, ɓe qirraaki kala ko wi'etee kon diina. Ɓee ɗoo ɗen saakiti e nder Erop on, yiltoyi ardi Ameriki, ari Australie, ari e leyɗe buy jooni jaɓii ɗii miijooji bonɗi ɗoo, ɓe ko naa diina o kamɓe. Ɗii miijooji ɗoo no woodi. Kamɓe ko huunde e ko wiyetee kon diina haaju maɓɓe alaa hen. Ko ɗum wiyetee wujuudiyya. Wa gayriha, e tanaa ɗii ɗoo ɗe. Amma aqidatul Islam, fa hiya al aqidatu allati salimat min tahrifin wa tadakhulil bashar. Amma aqida al Islam on, ko kanko tun hisi e waylugol e ukkitagol neɗɗanke. Li anna Allaha ta'ala tawalla hifza kitabihi bi nafsih, ko waɗi non Allaahu on himo hikkii kanko tigi e reenugol deftere makko nden, kanko jaati makko kin tigi o hikkii e reenugol deftere makko nden. Qaala subhana, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Awa menen, ko menen tigi jippini nde Alqur'aanaare, ko menen kadi woni ko reeni nde. Ko Alla tigi hikki e reenugol Alqur'aana on, ko ɗum waɗi gooto waawaali fijir maa innugol waylay mo, maa innugol wattitay goɗɗum e nder makko. En darto ɗon. Neeɓataa ka watten ko e lanndaade keesiyonji ɗin nder ɓe. Parce que deftere nden no woɗɗaade tun, hatta lannditoɗen keesiyonji ɗin nder ga, ɓay en haldu janngugol na conférence ka. Eyo. Na? Page on ko honto lanndi? Iyatul ghayati wal maqsad. No woniri non o aqida l'islam, ko dammbitiiɗo e Alla ka ɓulirde makko, e ka laawol makko, ko wa non kadi ko o dammbitiiɗo e Alla ka hattirde makko e ka faandunde makko. Li annaha taj'alu ghayatal insani al akhira, sabu na o aqida waɗay hattirde neɗɗanke sakkitorde nde. Wa hadafuhul ba'id huwa husnu silati billahi ta'ala. E ɗaɓɓaande makko nde tawata nden ko woɗɗunde, ko o ɗaɓɓi kon tigi tigi kanko, ko moƴƴugol jokkondirgol e Alla subhanahu wa ta'ala, hara relation no woodi hakkunde makko e Alla. Wal husulu ala mardatihi, e heɓugol yarluyee Alla, li yakuna abdan khalisan lillahi ta'ala, fii yo wonu jiyaaɗo hertaniiɗo Allah subhanahu wa ta'ala. La li ahadin siwa, hara wonaa o jiyaaɗo hay e gooto mo wonaa Alla. Wa hadha huwa ma'na tawhid, ko ɗum wiyetee maana tawhid on, ifraduhu subhanahu bil ibad, ko weddingol Alla, telɗinirana mo dewal, fala yusriku bihi ahada, hara o sirkantaa Alla hay e gooto, wala yusriku ma'ahu shay'a, o sirkataa wondude e Alla hay e huunde. Wa hadha ma'na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko ɗum ɗoo woni maana wi'ugol ko an tun men rewata, ko an tun men wallinorta. Bi maana men rewataa mo wonaa maa, men rewataa ko wonaa maa an Alla, ko rewataa mo wonaa an Alla. Wa laqad khataba Allahu subhanahu wa ta'ala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bi hadhihi al-aqida. Allaahu on yewtii Nulaaɗo makko on oo ɗoo aqida, oo ɗoo haqiiqa, bi hadhihi al-haqiqa, oo ɗoo haqiiqa. Wa amarahu an yu'linaha linnas, o yamiri mo yo o feññinan mo yimɓe ɓen. Fa qala ta'ala, Allah to ɗon daali, "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim." O laataaki jeyaaɗo e sirkooɓe, kanko Annabi Ibraahiima, ko diina on ɗon kan mi jokki, ko aqida makko on mi woni e mum. Qul, maa kamɓe kadi, "Inna salati wa nusuki," yeeto ɓe julde an nden, e kirse an ɗen, maa dewe an ɗen fof mum, "wa mahyaya wa mamati," e ngurndan an ɗan e mayde an nden, "lillahi rabbil alamina," ko Allah taguɗo winndere nden, ko on heeranii ɗii ɗoo fof. Kanko heeranii julde an, mi juulantaa ko wonaa kanko, mi hirsantaa ko wonaa kanko, ngurndan an ɗan gooto jogaaki si wonaa kanko, mayde an nden kadi gooto jogaaki si wonaa kanko. La sharika lah, o maraa kafidaaɗo, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ko ɗum tigi woni ko mi yamiraa kon, ko min woni arano e jebbiliiɓe ɓen. Naam. Naam. Ka darsu. A waɗen ka darsu taw, nani? Question darsu on taw. Mo no mari ko lanndoo e nder darsu on, no waawi lanndaade ken. Si tawii fow faamii, feƴƴen e goɗɗum goo. ولم يبق خلص صلة. ثم، ولم يبق ثمة ثقة. Naam. Hii, lannine taw ƴi'al ngal. Hii, ko ɗum non ثم، ثمة. Naam. ولم يبق ثمة, haray heddaaki ton ɗen hannde kadi, ثقة hoolaare woo e ko tawata kon ɗon hoolaare alaa e mum hannde kadi. Kala ko tawi anndaama wonde junngo yollitike nder ton, ɗuytii goɗɗum, maa ɓeydii goɗɗum, maa wattitii goɗɗum, maa waylii goɗɗum, haray ɗum ɗon holnaaki hannde kadi wonde ka Alla iwri ka. Maadaama banu Aadama yollitike nder ton, haray hannde kadi holnaaki ko ka Alla iwri hannde kadi. Ko ɗum waɗi Tawreeta on ko ka Alla iwri jolirgal ngal, kono ɓay wattitaama, hannde kadi en kontataa ɗum ko haala Alla. Si goɗɗo hannde ƴettii toɓɓere wootere, yollitii e nder Alqur'aanaare Alla nden, hara ko toɓɓere wootere, ka wonnoo taa toɓɓe, o waɗii sun en, anna on fof memminoto nde wootere, ko waɗi anna on fof haray no anndi toɓɓere ɓeydaama ka Alqur'aan. Alla no reeni. Goɗɗo waawataa ɓeydude ton goɗɗum, waawataa ɗuytude. Naam. Ɗo, aqidatul diniya bashariya. O Buudiya ko, oɗo wi'eteeɗo Buudiya. Ko on kereyi Buuda, ko on kereyi diina Buudiya kan. Naam. Amma ɓe mari ton kadi diinaaji nanduɗi e mum, ɗi ɓe innata Zaradistiya. Ɓen ɗon ko Farisiyankooɓe ɓen ɓurata huutorde ɗum ɗon. E Barahimiya. On Barahimiya kadi ko Indiyenɓe ɓen kañum kadi jogii ɗum ɗon. E anndi Indiyenɓe ɓen no mari diinaaji buy buy. O Barahimiya e o Buudiya. Ko khabaru, kono on ɗon لا يحتمل الصدق والكذب، وإنما يحتمل الصدق فقط. On faami? No woodi ka balaaga e ka mantiq ko wi'etee khabaru e insa. On khabaru e insa, insa'u on kañum ko goonga tun. Khabaru on non no wona goonga, no wona fenaande. Jooni non aqiida lislaamu on ko khabaruuji. Kono on ɗon wonaa en ƴettu mo takkindiren e khabaru balaaga e mantiki, innen يحتمل الصدق والكذب. On ɗon ko khabaru, kono ko يحتمل الصدق فقط لا الكذب. Ko ɗum waɗi naane mi waɗani on misal, mi inni si mi inni oo ɗoo immo maa jooɗo, ɗum ɗon ko insa o wi'etee ka balaaga. Ɗum ɗon لا يحتمل الصدق والكذب ka. Ɗum ɗon meɗen sutondiri, mi yamiri mo maa mi haɗi mo. Amma si mi inni, a, mi fotti e mo weloo hun ka tara o leyto, ɗum ɗon ko khabaru ka. On khabaru ɗon ko يحتمل الصدق والكذب, no waawa wonde mi fenay, no waawa wonde ko goonga mi wowli. Si mi inni hannde président on wayaa si, ɗum ko khabaru mi wowli ka. Kono ko يحتمل الصدق والكذب, no waawa wonde fenaande, no waawa wonde goonga. No waawa o yaha haa ka aéroport o yilto. Ka, maa o fokkita haa o gayna, o inna mi yiltike. Hara min mi wowliino, mi inni o yahi. Anndi ɗum ko khabaru, khabaru on يحتمل الصدق والكذب. Amma aqiida lislaamu on, fii Alla ko khabar. Fii inɗe makko e sifaaji makko ko khabar. Kono on khabaru ɗon ko wahayu laaɓuɗo, mo tawata لا يحتمل الصدق والكذب، وإنما يحتمل الصدق فقط. Oo ɗoo ɗen wi'ataake ko goonga, no tijjaa ko goonga maa ko fenaande, oo ɗoo ko goonga tun woni ton, fenaande alaa. Ko ɗum waɗi si o waɗani on misal on, hinaa yen sikku ko ko woni kon ka balaaga khabar e insa, innen ko يحتمل الصدق والكذب, ɗa لا يحتمل. Naam. Awa, bisimilla. Jaabaneede ɗon o lanndal gootal, mi addi ɗo lannde buy. Naam? Ini so tawi tan no woodi jaabaneede o lanndal gootal, mi addi ɗo lannde buy. Ɓee ɗoo non yamiri yen daro ɗon. Awa, bisimilla. Salaamu aleykum. Suusataa yeddude imaamu.